Адной з пляцовак маладзёжнага форуму стаў адкрыты дыялог, які прайшоў у Баранавіцкім ліцэі нумар 1. Тут з маладзёжнымі актывістамі розных гарадоў вобласці сустрэліся кіраўнікі цэнтральнага і абласнога камітэтаў Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі, маладзёжнага савета пры нацыянальным сходзе Беларусі, прадстаўнікі дэпутацкага корпусу. Цель таких форумов достаточно, с одной стороны, простая, с другой стороны, достаточно ответственная. Это выслушать инициативы молодежи нашей страны. Потому что все мы вместе должны строить вместе Беларусь будущего, строить прямо здесь и сейчас. Мы уверены, что у нас в Беларуси яркие, инициативные, добрые ребята, которые готовы строить, готовы создавать, готовы созидать. Падчас адкрытага дыялогу абмеркавалі магчымасці для самарэалізацыі моладзі, школьнай, студэнцкія структуры самакіравання, вынікі, эфектыўнасць разнастайных акцый БРСМ і, канешне, новую маладзёжную анлайн-платформу «Рух наперад», дзе маладыя беларусы могуць прапанаваць свае ідэі на карысць краіны. Мы сегодня хотим предложить каждому молодому человеку возможность для высказывания своего мнения по тому, как конкретно он видит будущее нашей Беларуси, как он видит страну в долгосрочной перспективе. То есть, если у тебя есть инициатива, если у тебя есть действительно дельное предложение, то молодежный парламент сегодня готов выступить и выступает площадкой, которая объединяет молодежь. У лядовым жа палацы Баранавічаў сабралося больш за 2500 юнакоў і дзяўчат з усёй вобласці. Тут працавалі разнастайныя інтэрактыўныя пляцоўкі. Вялікая экспазіцыя была прысвечана руху студэнцкіх атрадаў. Движение студенческих отрядов популярно не только сегодня, ему уже 57 лет. И по-прежнему ребята приходят сюда, по-прежнему с горящими глазами заканчивается их целина. Несмотря на все сложности этого года, мы остались на тех же позициях. И на данный момент с 1 января по 1 сентября трудоустроено порядка 18 тысяч человек. Сваё падвор'е на форуме прадставіла сям'я Адамовічаў з Баранавіцкага раёна, пераможца абласнога этапа рэспубліканскага сямейнага сельскагаспадарчага праекта «Уладар сяла». Таксама тут можна было пазнаёміцца з лепшымі работамі конкурса сэлфі і фота з вышыванкай, заплесці косы са стужкамі з нацыянальным каларытам, а таксама зрабіць аквагрым з арнамента у прадстаўнікоў валанцёрскага руху. Наш отряд существует уже 3 года. Первоначально мы направлены были на помощь детям в социальных приютах, детских домах, но сейчас мы расширились и помогаем уже ветеранам, просто пожилым людям, сотрудничаем с территориальным центром Московского района. Шмат цікавасці ў моладзі выклікалі і маладзёжныя атрады аховы правапарадку. Вместе с отрядом мы сотрудничаем также с ГАИ нашего города, с РОВД ГУВД нашего города. Также у нас проводятся совместные мероприятия, соревнования между ними. Ну, основная задача наша – это оказание правопорядка нашему университету и нашему городу. Не менш яскравых эмоцый падарыла ўдзельнікам маладзёжнага форуму і багатая канцэртная праграма, якую падрыхтавалі мясцовыя калектывы.